Tutorial bekam untuk batuk dan masuk angin. Tentang batuk, setiap orang pasti pernah mengalami yang namanya batuk. Ini adalah titik-titik bekam untuk batuk. Baik batuk yang disertai dengan dahak maupun batuk kering yang dalam keadaan wajarnya harus tak berlangsung dalam waktu lama. Namun jika batuk yang Anda alami tak kunjung sembuh dalam jangka waktu 3 minggu, maka diperlukan perhatian dan penanganan khusus dengan keadaan tersebut. Batuk sendiri merupakan sebuah reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran pernapasan dari lendir dan kotoran yang memicu iritasi seperti debu, asap, dan lainnya. Dengan seseorang mengalami batuk, hal ini membersihkan dan mencegah benda asing masuk ke dalam paru-paru. Batuk wajar biasanya akan sembuh dengan sendirinya dalam waktu singkat dan maksimal selama 3 minggu. Akan tetapi jenis batuk yang terus-menerus dan seolah-olah tak mau sembuh sehingga akan sangat mengganggu aktivitas harian yang dijalani. Batuk merupakan mekanisme pertahanan tubuh di saluran pernapasan dan merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan sebagainya. Batuk terjadi karena rangsangan tertentu, misalnya debu di reseptor batuk baik di hidung, saluran pernafasan, maupun telinga. Batuk yang terlalu kuat dapat menyebabkan muntah karena ada tekanan di perut. Tentu lingkungan tempat tinggal bisa mempengaruhi kondisi tubuh. Udara dingin dan asap rokok bisa menyebabkan masuk angin dan batuk yang berulang. Tentang masuk angin, menurut pendekatan medis, istilah masuk angin sendiri sampai saat ini tidak ada di dalam kamus kedokteran. Keluhan yang dikatakan sebagai masuk angin tersebut dapat disebabkan karena beberapa hal seperti infeksi virus, kondisi tubuh over exercise, maupun dispepsia atau gangguan pencernaan. Keluhan lambung, mual, bersendawa berlebih kemungkinan disebabkan karena dispepsia atau gangguan pencernaan yang dapat diatasi dengan membatasi makanan yang merangsang serta beberapa obat pencernaan. Keluhan pegal, rasa tidak enak di seluruh tubuh mungkin disebabkan karena infeksi virus yang dapat diatasi dengan istirahat dan makan makanan yang cukup. Mungkin saja kondisi akibat masuk angin disebabkan karena tubuh yang kurang fit, istirahat kurang, makan tidak teratur, jarang berolahraga, dan stres. Untuk meningkatkan kebugaran tubuh dan menjaga kesehatan, disarankan untuk makanan-makanan bergizi secara teratur, istirahat yang cukup, kira-kira 6-8 jam per hari. Olahraga rutin kira-kira 3-5 kali per minggu, serta hindari stres. Masuk angin pendekatan pengobatan tradisional. Orang yang masuk angin bisa mengalami badan pegal, perut kembung, begah, sering buang air angin atau sendawa, mual, batuk pilek, demam, sampai menggigil. Banyak orang Indonesia yang merujuk ke masuk angin apabila mengalami beberapa gejala di atas. Penyebab masuk angin tergantung gejala yang dirasakan penderitanya. Umumnya masuk angin disebabkan daya tahan tubuh yang melemah. Kendati bukan gangguan kesehatan yang membahayakan, masuk angin cukup mengganggu aktivitas sehari-hari. Masuk angin bisa diatasi dengan mengonsumsi obat sesuai dengan yang menyertainya. Namun ada juga beberapa cara mengatasi masuk angin tanpa obat. Pertama, banyak istirahat. Anda sedang masuk angin membutuhkan banyak istirahat agar kondisi kesehatan lekas pulih.
Perbanyak istirahat bila perlu tidur panjang lebih daripada 8 jam. 2. Minum air putih. Walaupun badan rasanya tidak nyaman untuk beraktivitas, Anda perlu menjaga kecukupan asupan cairan. Minum banyak air putih. Hindari soda. Jika ingin minuman berasa, pilih jus buah, air lemon hangat, atau kuah sup ayam. 3. Minum seduhan rempah, madu, lemon, atau empon-empon seperti jahe pala atau kayu manis dapat melegakan pernapasan dan tenggorokan orang yang sedang masuk angin. Sifat madu secara alami dapat mengurangi iritasi sehingga dapat menenangkan peradangan. Madu juga memiliki sifat antibakteri. Rasa mekanisnya bisa melegakan bagian ujung saraf tenggorokan dan mengurangi batuk. Titik bekam untuk batuk dan masuk angin. Sisi depan, titik bawah leher depan tengah atas CV20 Huagai. Dan titik Lui 1 Zhongfu, CT15 Wuyi, serta titik Kahil, titik median SI11. Oke teman-teman, demikian sekilas info tentang bagaimana tutorial membekam untuk masuk angin. Jangan lupa untuk subscribe, komen, like, and share. Bersama saya Ferry Jaya Priyana dari Rumah Sehat Daerah Afiat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.